yale na kiebinto bire twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kitoke Nago kwaniri andonsi asobereto umonchu mulgerelia on Ndizi TV ase margoba yabono nechinga kichinde na nego kwaligania ase meseito ya Amayia Ensa Eyemo yabono margoba imaitena ngwabwateli tukuligia tunale gukomanya hari yatwabereto gosangirelia kurwemambya kwekachinse chigabono chiabono margoba ngo kwaligania saranso ikaseribwa inyale ko gosansamuranira hari yatwabereto gukwaligania lituko nelia Jumanne tariki ni 14 omutenyi negesonte kya masabo manyakante buno omutenyi 12 omwaka bwekiri bubere na 20 nojo mubuna wotambe tariki bune chialero omutenyi buno yorerege nteki yakoseke bengia kolekanete ense mogete buno bono aso mwaka woliwe mo chimesana ibere 1799 omurayo mutangani wense ya America George Washington niga kwete lituko buna lero maiga yense yukonyoro obusibole iga kwese tariki bune chialero omutenyi buno yorero 1799 omurayi wense ya America uyolenge omurayi omutangani ayo na yakolekante chinga kichi kolenda sebono na araligose akolekanire ngo kwaligani saranso ike elinkomanya sencheri yoboikiranu litaliane Vincent Onyancha. Asoko igora horoboti rwalero abantu bale nobole mase county ya Kisii nigo bagendrete konyora obokonyi asichinse mu omo police commander kurose county ya Kisii Francis Koholi nigane nobokonyi li tukulia lero omuliki ito mangana ya Mildred Mumanyi na roboti rwasenchira yoboikiranu Amatuko amake aetire maiga yense guchengera lituko lya abantu bale nobolema na kubeka emerobelyo igoro yokubakonya bono omo county police commander okisi Francis Koholi nigo ayenanire chiwilcha gochiase abana bale nobolema. We are there to support government initiative to support persons with disability and at least to complement what the government is doing. Through our networks, we've been able to so far surpass our target of 700. We've donated so far 800. Today we expected 4 children, and today I have 2. But I've assessed there are those who don't need them, but there are those who are on the way, and we will continue supporting them. Chinga kechecho ebyombe au kubwatirana nenya gitali enene ya Kisii Teaching and Referral nigo na barubwa bachakia omorobelyo bakonya abantu be myaka au abo babwate no bolema ase ensemo ya Getembe. Lero otwalenge kaiga Getembe hospital ase ogokonyo kwalenge kwa abantu baminto abarwalite chinjira cyo gotenyara gusaba bolema hawa babwate igo abaria baminto bacha kubakonya bale Kiwa International na People Living with Hope igo toteba ngambuya mono sana kiagera atwagunduire inga abanta bange igo babwato bolema bwake chinjira hawao na inde mbabwati ogokonya ko kanene asenge nchomba liko enyara gutara banyale ko bago supply wheelchairs na aso kubwatira nokwo
twachirega gokonya abantu bari gusi baria kero kende banyorera oborema abandi konya banyoreta achari bakaba abaremafu ose kero kende abandi baiboretu no boremafu na abantu abange banyariko bakonyora chiwili chechio igo nigo togotagambia mono gucha serikali asokoruri bageri na kokora partnership togo sabanga tubwatirane tunyare ko batuko reduce disability ase binyoro byaito gati abantu bali banyora obokonyi nigo bagokera obokonyi obu ngoreneria egora sese ni twacha rero ko bokonyi gaiga ngo batenga mbia mono mbanga wheelchair ase umwana ono twakire mbia mono ekikiande tagaiga nande giankonyire nanyore kero gianchandete nande motokonye gujibosio nando mana basesenie ande mona gotacha mogendere paka mwegotere amaena twaro ni ngambuya nande mbuya nabande bagendere ko cyana baro babe bagokonya kaboigo mbuya mone ko era muragendere gokonya abantu baito abo basinyiru ko genda agera banyoro engenjo yo gotara kurwase bale ginko reporteria egetaseni Ndizi TV eritaliane Mildred Momanyi Mbiyamono Mildred Momanyi asorobotiro asenchira yoboikiranu robotiro Mildred Momanyi na rokoira aseri bodi litukolia lero ine ase wodi lyokorwe kenyero na boige constituency abantu bale no bolema nchira nere bakonyekiro senchira nere babere bagokonyeka na bokolike MSMS yao osegwetere nyambi ya screen yawe namba ya WhatsApp na boiga MSMS unyare gotumanya ase wodi lire na boigo ne kenyero amone constituency lyokorwa abantu bale no bolema nchira nere babere konya katutumire message yao ntobe tokonye soma hekero togendrete nemesa iyamangana amaya togosuka mutwego chia soroboti ronde abantu bale nechinsemo anene maigaye ndwali ya COVID-19 wateka ni gobono uchumi ya rokane kego turwanigwa abasaye ni gobagendrete kwirwanira asenchira ijogo Kenya mulike ito wa mangana amaya Ntemo Steven no roboti rwa asenchira yobwikirano na omenyete bosonga access street ya Eyemo hospital majira ngadiscover nga kuna cheese fruit inaitwa magma ibagoro say cheese fresh kabisa from this natural sources minemesi endimu ne chinja ya kawaida twarenge gosoma keyu ne ndugu ya no monene ngobwati tokonya go discuss yake igonka nganki torakore tonyare kokonya abantu elinde bagendere gokinia afyabo togachoranga tokarora ase interneti ng'abantu mbaroro bakorosie juicere natural nende togatebanga tonyare korete egente kegaiga gusi nabo geko bagekonya abantu abange bari bategete gochencha afe yabo obwo nabwo bonchori bwa basaye babere be familia yemo abwo bonchori bwa bwanyara gokina nonye ndwali ya COVID-19 gwateka iyo turubanie byasare binge ensengima engake ya covid byasare mbyanyara comment ikyagera abantu abange mukutaikawe natebetenga kero montago tumie tangawizi endimu na bego boost immunity yabo to appreciate tinga customers imba chitegaiga bakanyore juice yo mosie burukanire tangawizi ne ndimu akagenda ko bakonya kereke kia corona kikia bege tambi. Well, that's why to anchire mono nebinde byabere bigoto sibyemebere onekera to konyo to konge to guswete mibere yaito gwetera omukeno gwetuma kwabo banalire kugendereria ireira abaguri kogokero bonchori bwabo abwase bono bagusaba basaye bande babwatie nchere yugu ekini ne serikali kwegerera bonchori obokoboke burande bya again to jena sabenga this small enterprises business era konyu gweta samangana mne yechi county bare du samangana taxi na samangana electricity from the national government bare reduce the cost of it na libutu anyara go post as a business mune ye bona bage karbe tengire go kore bintu binga bine biya beire libaga asogo kore gasi yabo bene na kubo muno bararike no emonto nde na inde serikali nebwente kuingiria gati bine biashara bya basae bagokina aseboniga serikali nebwente goteke time igere go boost biashara bya basae igere bibakonye go chibosio abasae ba Kenya nabo bako improve the revenue of Kenya ase okonyora ngakero monto nabwate biashara bya ako improve country gojenge ense ya Kenya okogania kwa bonchori abo no gokina kwabo elie biashara byabo koranda na kulika banta bange serikali se kuingiria gati erinde nyare go to boost
nabo tokwendare ase enchera yokoimprove abasae abande ekere bachake ebiashara buna ebiga bira abakonye ko beatana n'emirimo eri endete abakonye. Wetera omugano ye Edwin na Hulda tonyere gwesemi na gwesomi mono buna abasae buna kero bwatekerenga kunyara gukegera na kugesira na kunyara gukagendereri bakoikeria ng'eri yao ya kira rituko. Ginko report legetaseni kia Ndizi TV korwaiga ase Hema Street egotoka imeyomo chiobo songo elietaliane Ndemo Steven. Mbiya muno Ndemo Steven asorobotiru asenchira yoboikiranu togotigana norobotiru ya Ndemo Steven abokoli mirimo kuru ase University ya Rongo ni gobaso mugirobo asiri tukulia kanelero kolengana nabokoli mirimo ase University yu ni gobagote abuna okonyora wakanwa kwengeri yabo na kikirire konyara kogenda somugiro egento batebire mbalgo chikuira nemirimo goikaba tegereirwa mageni yabo gati ya maganiande ali bagote abuna nya eso University yu terabakana chibese chiri chibante wakanwa asensemo yobo wenya oweterase kadi ya NHIF egento batebire nyagitari ebwente koligereria anene University yo ego chinga kichabo koli emirimo batebire buna amagani yabo goikarigirirwe eliwo maikoirana emirimo. Of the 2017-2021 CBA that has denied the members the full pay of their salary. We are at the moment, we are in the old salary, earning the salary of 2013, when other universities are earning the salaries of 2017. We are having so many grievances. Besides the salary as such, the membership are not covered. We lack the medical cover. And so it is between you and your God when you fall sick. This is very unfortunate, especially for members who are serving a big institution like this. We want to direct our information to this council that the university working staff wants the medical cover as soon as yesterday, so that their health can actually be taken care of. Now, besides the payment, that is the salary, and the medical cover, we also have other grievances. The pension is not up to date. The reviews are not up to date. The deductions are never remitted. NHIF. And so many other things, as we are talking. We have been patient enough. But a time comes when you raise questions. And these particular questions need answers. We are seeking for the answer. Gotigana no roboti urugusuka mutu ego tia soroboti ronde omunyakero bwe kiombe kyobo chori ne chimbe IBC wafula chepkate igobona abakulira bana siasa bari baragendera gokora umuchango asenchere yokonyora chibesa ili kwakere campaign ni gate birebuna goikaba na siasa bonsi babwati amachikali yabekire ne kiombe kyo omurikito wa mangana mayiya sara nyarangyo ntita baraza no roboti urwa senchira yobo ikirano. Chitariki kianda omotienyo nane omwaka ogocha o 2022 nigaba Kenya baguche gokoro bocholi iliogochora abarai babo baraganie. Ekiombe kyobocholi nechimbebe IEBC gekoragwa n'omunyakerogoye Wafula Chebukati nigo araririe na gotebabuna emechango gose arambe korwa sabarai yaika omoelio chitariki kianda omotienyo yo. As a commission, there have been many important issues arising as we journey towards elections, and key among them, the issue around fundraising by persons who wish to contest in the upcoming 2022 general elections. And this is well spelled out in Section 26 of the Elections Act. The deadline for participation in Harambes was on 9th of December this year. Chebukati nigobo igo arwege kulege tindi igoro yemechango wose harambe egenta tebire keragere abange babarai batangwe korwa ase guchakonyora amasakara yebyama. But what happens is the returning officer you'll be presenting papers to as an aspirant. If there's a complaint that you were involved in Harambes against the law, will reject your nomination and you will not be able to stand for election.
Wikira bono ebyama 52 nigo byaikiranirie amachiko n'amarago korengana na IEBC abwase binde 10 bitaraikirania amachikayo. And I'm pleased to confirm that the Commission has completed the second review of the nomination rules. And from this review, 72 political parties were found to be compliant with the rules. And will, in the course of this week, I hope tomorrow, be issued with compliance letters or certificates as guided by the provisions of Section 27 of the Elections Act. The Commission will also inform the 10 political parties who did not comply of the areas of non-compliance. Chinga kiechecho oyo koligia ekerogo kyobo jumbe imeya nyalibali masaba Mark Botongole nera na kwanera igoro ya siasa ya Gusii na goteba buna ekiombe giechimbebe nobochori IEBC nigo kianyara ko bagekuralia munangiche kolikia naende omotienyi omotangani omwakogocha abwasa bolirie abagusii bonsi bali batanyoreteri bagali okwelikia banyale kwelikia eliogo chigwaka chikura ngocha gochaka tore naende ko register chikura motienyo January aye kiombe kerigyo kyogochori kia IEBC ya tutangaseire iga abantu baito murainya sawa chora lakini nyonya sawa chora gweteresa abantu igo bali batarerikia twabasorere mojo kuigorerwa moche kwesobonge egereche ko bakonya mochora barai baino Baigo osabire abagusii bachora barai bamagenderero na korwa esegeto gochia ase abasae achore kurwa sibali barachiche tobekera tiri tomanya muntu kiora akoreki oratorusi kurwa getambo kereke mu gochiga tambo kerokende oratoletera amagendero iguro ya Kisii County engima igonda abasabe genteka mu totebenga youth kwa uchumbura nto basawanja totumeke bobe etutagete mwake chikura muligyo murayo rabakonya barusi siko na bwobo semia kurwase Botongole ochia sabarai bakoligia ebirogo ao byoborai byo mwaka ogocha kuligi chikura balegetina bali togochicha twara maskani twara omorembe digichukura no morembe tigagochaka koleta eburaburu egochakogera abantu baito bachokorwana. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mbuyamono omurikito Sara Nyarangi Ontita asorobotiro asenchira yoboikiranu togosuka bosi ogocha asorobotiro nde omokonyo muraiwense Dr. William Ruto na boigoro omuraiwe kiama kya UDA nigagandrete we yakere koko obosio bokirekerwo kyo muraiwense wetrase kiama kya UDA nigo chinga kichyo aburi abarai bali batagete birogoko ne kibunangote abale ninki bagochiko bakolera abakenya omurike itowo mangana ya Brian Sagini Isena noroboti rwasenchira yoboikiranu. Inse yemetienyi etano netacho iliogosoa sobochori obonene bwense ya Kenya ekerundo gyoko ngana ya bottom up economic model nigo kerabogo kia umaraibwe ngane yo oyobo igoro mokonyo umaraibwense ya Kenya umuske Dr. William Ruto ali asoro gendorogo ikiana boigo goikera abantu bonsi na kubabolia ko yengane yo okoboko wale ambao tunashindana na wao kwa sababu hawana agenda ya kuuzia wa Kenya kama hii yetu ya bottom up. Hawana track record kwa sababu hawajajenga barabara, hawajaunganisha stima, hawajajenga TTI, hawajajenga kanisa, hawajasaidia kina mama, hata sadaka hawajatoa. Sasa wanatumia mbinu ya kulazimisha watu kutumia maofisi ya serikali, DCI, EACC, sijui wapi kujaribu kushurutisha watu. Gokwana asege karona barai na boigo abamenyi kurwase county ya Samburu niga barai ya bakwe bwatanya nere Ruto bamomochiro muraibwense ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta asogo tekerani ira ya yo kumubwatese ya Ruto aseganga ya yo kora ense ya Kenya nganonya magega ya Ruto kumubwatese ya ase Chintunda Ibere. Uhuru Kenyatta alituambia yake 10 na ya Ruto 10 na walikuwa mbele ya madhahabu na walikuwa hata wameomba wakapiga makoti Wakenya wakasikia tukatangaziwa kila pahali. Sasa imekuwa ni ngumu kuondoa hiyo vitu kwetu. Na sisi tuko kwa bottom up, tuko kwa Hustler Nation na atubanduki,
tuko hapo na tunabaki kujenga serikali kila wakati. Na nyinyi ni akina mama wa kanisa, kila wakati tunamuona naibu wa rais akipiga magoti kanisani akiomba. Mimi yeye pekee ndio nimeona kwa wale aspirants wa rais akiwa anasema anategemea Mungu. Hakuna Turkana utapata, hakuna Turkana utapata hayuko na deputy president. Sisi Samburu ndio utapata ile kidogo wanapotea. Tutaenda kujaribu kurudisha. Korengana nagati ya bara yabwo nigo batuguteirare omoyaga wa Azimio la Umoja uyokorega tariki 10 omutyenyoyo nagoteba egari ogochia nyumba y'obora igose State House nigo ekorundi wa Nere Ruto. Hiyo mlisikia mkutano ulikuwa kwa Raila huko. Si mnaijua hiyo mkutano? Brokers wawili wanasimama ati kusema ati huyo gavana Nyandarua na mwingine anaitwa Murathe. Ati wanasema walidanganya Wakikuyu wachukie nani? Raila. Ati na sasa wataenda tena kuambia Wakikuyu wampende. Itawezekana hiyo? Kikuyu si watu wa kutapatapa namna hii. Wamesimama na wanasimama na deputy president. Alikuwa anasema asaidii watu kwa sababu ako nje ya serikali. Siku ameingia handshake. Amechukua barabara yote, amepeleka Kisumu. Kuna barabara ameleta Samburu? Kuna maji ameleta Samburu? Ndio Wakamba wametoroka yeye. Watu ya Pwani wametoroka yeye. Kwa sababu alikuwa anajificha kusema hawesaidia kwa sababu ako nje. Mungu atatufikisha mahali ambayo tunataka kwenda. Na mahali tunataka kwenda ni kuchukua State House pamoja na wewe. Nonyachi kampeni nchira cha Kabene ni gavana siasa korwa ase mirengo yonsi bagendrete kwe yakera ekoko. Eretariane Brian Sagini Isena. Brian Sagini Isena mbia muno aso roboti rwa Brian Sagini Isena na rogoto ira omutumo komo kenyora ase diboli edituko ya bulitangani buna asense mukorwa award ekenyoro gose constituency nabo okonyara komanyuna abantu bare no bali mabanyorere bagokonyeka koligereria asense me yakorokunere moraha gote bakuruchinse mochi ya Kenyenya agote na abantu bare no bolema abange babo mbaranyara gokonyeka gati ya bande bagendrete gosangamo naintu nabo gotuma enkwana yao goitera ase SMS yumonchu mulgeria yari gandete gotengera Ndizi TV ubwansu Mugusi onsiaya naboko yanyora goitera Ndizi TV News ensemeria YouTube nabo igensemeria Facebook nabo gotonyora goitera Ndizi TV News. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuo mugusi. Moncho mulgereria na ndeni gotoira na sentunde ya kabere asemesa ya Amayia Ensa Eyemo ya bono margoba abanyanyimbo bekarengo kigoro kia masomo ni gono ba mochiri obotene abanyanyimbo ensemo eteneta abanyanyimbo National Police Service asoko gania okeye engari yabo bakonyora kiro omutenyin abanyanyimbo babere John Kariuki na Maisha Kimthuko nigo bono baikira sekigambiro kwamereria nganeyo asogote abuna babere bakonyora kibesa chekerango gense goika basoete emerumo yabo omwegererio bo Dansan Omar niga kwanengane yuna gotebuna eserikali nebwento gosogati na gotiga kokeya engeri y'abanyanyimbo. Wengi wa wale maofisa walikuwa wamechukua maloni, wengi wa wale maofisa walioa, walikuwa wanalipa dowry, wengi wakafanya mambo kwa sababu ya ule mshahara, ile payslip waliokuwa wanapata. Sasa mishahara yao imekatwa kinyume na sheria za International Labour Organization.
Tumeenda kotini sababu wale polisi wamebaguliwa kinyume na sheria zinazosema. Kikosi ambacho kimeathirika zaidi ni kikosi cha national, kile cha regular police service. Ase oroboti orurwa ya Danstan Omari oyuro omoigereri na otogoiko mwerio wamangana Amayia Ensa Eyemo ya bono margoba nyere chikoraga chinsiseto chia butuko aseme segantuirane linyare gokomanyi ayo munayanda mange aseriwa bali mwensi twabwatera na seme ya mangana Amayia kobakerambia muno nabo igayo murigereria asogo chara gotengera Ndizi TV ayo munayanda mange liseto chia bono butuko mwerio wamangana Amayia senchira yobo ikiranu ileterane nkoro Vincent Onyancha. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira